Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аамҭак азы атәыла аҩныҵҟа акоронавирус чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара маҷызҭгьы, уажәы еиҳа иазҳауа иалагеит. Имҩаԥысит аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду. Уи аҟны ирзааҭгылан аиҿкааратә зҵаатәқәа. Иҵит 27 шықәса ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра еиҿкаауижьҭеи. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. Дара алацәажәеит Очамчыреи Гагреи АПЦР лабораториақәа раартра иадҳәалаз азҵаарақәа. Людмила Скорик лажәақәа рыла, агәабзиарахьчара аминистрра иалнаршеит иахәҭоу амыругақәа рахәара. Урҭ аиҳарак асанитартә-епидемиологиатә маҵзураҿы иҟоуп. Иара ахәԥса иартәеит 11 миллион мааҭ. Атәыла асанитартә ҳақьым хада илҳәеит Очамчыра алабораториа аҭыԥ шыхиоу. Мышқәак ирылагӡаны уаҟа атехникатә мыругақәа шьақәыргылахоит. Аҳҭнықалақь алабораториа аҟынтәи ҩыџьа аспециалистцәа уахь идәықәҵахоит. Алабораториа аусура иалагоит лаҵарамза алагамҭазы. Алабораториа акәзар, лаҵарамза анҵәамҭазы иаартхоит. Аҩ-лабораториакгьы уахыки-ҽнаки рыла 250 ПЦР-тестқәа аус рыдырулартә еиԥш алшара роуеит. Александр Анқәаби Людмила Скорики иара убас иалацәажәеит атәылаҿы асанитартә-епидемиологиатә ҭагылазаашьа. Скорик иазгәалҭеит аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҩаԥхьа ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара ишацлаз. Убри аан, илҳәеит, изыцҵоу аԥкрақәа рықәныҟәара шхымԥадатәиу. Аамҭак азы акоронавирус чымазара зыхьуаз рхыԥхьаӡара маҷхо иалагеит. Аха аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аоперативтә штаб аҟынтәи иҳауа аинформациала, ковид-19 зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Ачымазара аламырҵәаразы аԥкрақәа ирыцҵоуп, аха ауааԥсыра урҭ рықәныҟәара иаҟәыҵуа иалагеит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҳҭнықалақь аҿы ауаажәларратә ҭыԥқәа ирҭааит аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Акоронавирустә ҿкы мхьаҵӡац, ахәышәтәырҭақәа рҿы ачымазаҩцәа шьҭоуп. Лассы-лассы ковид-19 иахҟьаны ауаа рыԥсҭазаара иалҵуеит. Аха аӡәырҩы ари ачымазара иацәшәаӡом, зегь реиҳа имариоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәаӡом. Ауаажәларратә транспорт аҿы акәзар, аҵыхәтәантәи аамҭазы асанитартә нормақәа рықәныҟәара ԥсыҽхеит. Асабрадақәа ныҟәызго уԥылозаргьы, изхам еиҳауп. Амашьына рныҟәцаҩцәа ракәзар, абас ҳазҵаарақәа рҭак ҟарҵоит. Изышәхашәымҵои асабрада? Исхоуп, абыржәы санҭыҵ, уаанҭыҵ исхысхын, абраҵәҟьа иқәуп. Шәара шәпассажирцәа ираҳҳәома ус? Ираҳҳәоит, ираҳҳәо. Ацараҵәҟьа дҳазцом ираҳҳәоит, нас ауаҩы дышԥаҭуцо, нас дара рхалагьы ирдыруада. Ара шәара ишәызҭоума амашьынаҿы, аҿыцқәа ирышәҭаша, иаҳҳәап, уажәы измам аӡә даҟазар? Аҿыцқәа сымаӡам, аха схысхыртәы сымоуп. Исхоуп, абанҭ ирыхьуоуп саргьы исыхьуа. Исфеит знык, исфеит ҩынтә, аха иалҵӡом акагьы. Ԥхьан исхысхын абраҵәҟьа иаасҭеит, амаскада сныҟәаӡом, амаска сымоуп. Егьырҭгьы ирзысшоит, аха ираҳаӡом дара ауаҩы ибызшәа. Ҳәарада, акамера зегьы еиԥшны ирыдыркылаӡом. Иҟоуп ҳкамера анырба, апассаџьырцәа рацәажәаха ҳмоурц азы, амашьына аус аруны идәықәлоз амашьына рныҟәцаҩцәа, убри аан зхаҭа асанитартә нормақәа еилазгоз. Иҟоуп акамера аус шауаз збаны, ирласны асабрада зхазҵоз апассаџьырцәагьы. Аха иҳамҳәар залшом ауаажәларратә транспорт аҿы асабрадақәа зҿазгьы шыҟаз. Абраҟа иазгәаҭатәуп урҭ реиҳараҩык аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа шракәу. Аҿар уажәтәи ахәыҷқәа, ижәдыруеит, ирҭахым. Ҳара ҳшәоит иаҳа, аҭакәажәцәа ҳацәыԥхашьоит уажәы, ахәыҷқәа иаҟара иргәаԥхом. Са исыхьхьеит. Аха сшәоит еиҭа. Иаҳҳәап, абыржәы иара аџьармыкьа аҿоума, ауаажәларратә транспорт аҿоума ишәхамзар, ишәхашәҵа ҳәа аӡәыр ишәеиҳәома? Арынок аҿыҵәҟьа аӡәгьы ҳаиҳәаӡом. Аха ианхаҳамҵогьы рацәоуп. Ус ҳанныҟәогьы рацәоуп. Ҳа ҳхароуп, зегьы иашоуп. Арагьы иҳәеит, аха иалнадаӡом. Ауаажәларратә транспорт шәанҭало еснагь ишәхашәҵома асабрада? Амашьына рныҟәцаҩцәа ишәарҳәома ишәхашәҵарц, мамзаргьы ишԥаҟоу? Ирҳәоит, аха зны-зынла иаҳхашҭуеит. Ҳтәылаҿы акоронавирустә ҿкы иахҟьаны 200-ҩык инареиҳаны рыԥсҭазаара ишалҵхьоугьы, иҟоуп иахьагьы ковид-19 агәра зымго, аха зыкәша-мыкәша акоронавирустә ҿкы зхызгахьоу агәра зго рхыԥхьаӡара маҷым. Сара цәгьала сацәшәоит, ԥшьҩык амаҭацәа сымоуп аҩны, ргәабзиара азыҳәаны, сара схазгьы уи изыҳәан сшәоит, исхоуп. Азапасгьы ссумка иҭоуп. Ишаҟаҩы издыруа, шаҟаҩы чмазаҩыда, шаҟаҩы ԥсыда, шаҟаҩы агәра шԥасмоу, сара сҭаца илыхьит, цәгьала илхылгеит, уи ашьҭахь есымша инысхамааӡан. Адәқьанқәа рҿы акәзар, иҟоуп асабрадақәа ахьныҟәырго, аха иҟоуп аусзуҩцәагьы асанитартә нормақәа ахьеиларго. Ихәаахәҭуаз ауааԥсыра ракәзар, џьоукы асабрадақәа рхан, егьырҭ зынӡа иаҭахуп ҳәагьы рыԥхьаӡаӡом. Ажәакала, асанитартә нормақәа рықәныҟәара акырӡа иԥсыҽхеит. Абраҟа ицәырҵуеит азҵаарақәа. Абас ирласны ҳалаӡама ковид 19 иахҟьаны ҳмилаҭ маҷ рхыԥхьаӡара иахьагхо? Иуадаҩума угәабзиареи уааигәара иҟоу ргәабзиареи аиқәырхаразы асанитартә нормақәа рықәныҟәара? Арҭ азҵаарақәа досу ихазы рҭак ҟаиҵароуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Приднестровиатәи Ареспублика Ахада Вадим Красносельски имшира идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәымшира. Апрофессионализм ҳаракы, апринципра, азҵаара уадаҩқәа хаҳарыла рыӡбара шәаҳаҭыр шьҭнахуеит. Шәара шәымч, шәылша зегьы иазкуп дарбанызаалак атәылауаҩ иԥсҭазаара аиӷьтәра. Иахьа Приднестровиатәи Ареспублика ахырхарҭақәа зегьы рҿы қәҿиарала аҿиара иаҿуп. Ҳреспубликақәа реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа ракәзар, аҿиара амҩа иануп, ҵак ҿыцла ихаҭәаауеит. Инарҵауланы агәра ганы сыҟоуп иҳабжьоу аизыҟазаашьақәа ԥхьаҟагьы иҵегь аҿиара шроуа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аслан Бжьаниа Вадим Красносельски изеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа аҳәынҭқарратә усқәа рҿы. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит ааҩык ахшара зааӡо Светлана Габлаиа. Лара дынхоит Џьал ақыҭан. Лыԥшәма Беслан Габелиа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, аҩбатәи агәыԥ даинвалидуп. Аҭаацәа раагарҭақәа маҷуп. Аслан Бжьаниа Светлана Габлаиа иҭабуп ҳәа леиҳәеит лыԥшәмеи лареи ахшара рацәа ахьырааӡо азы. Цхыраагӡас илиҭеит 1000 мааҭ аԥара. Дақәиргәыӷит аҳәынҭқарра ахьӡала ахшара рацәа змоу аҭаацәа ирыгу аҿы ҩаԥхьа ацхыраара шырзыҟаҵахо. Ареспублика ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра еиҿкаауижьҭеи 27 шықәса ҵит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аминистрра аусзуҩцәа аныҳәа рыдиныҳәалеит. Уаҟа иазгәаҭоуп иҳаҩсыз ашықәси сынтәеи ачымазара ҿкы иахҟьаны аҭагылазаашьа шымариамызгьы, аминистрра аусзуҩцәа ирылдыршаз шмаҷым ареспубликатә биуџьет ахарҭәаара аус аҟны. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира ашьҭахь 1994 шықәса рзы иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба идҵа ҟаҵарала иаԥҵан ашәахтә еизгарҭа аусбарҭа. Анаҩс уи аҭыԥан еиҿкаан аминистрра. Традициала ишаԥу еиԥш, аминистрра 27 шықәса ахыҵра аҽны ашәахтә еизгаҩцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит, Аџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵарала иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Иахьагьы имаҷыҩӡам аминистрраҿы аус зуа аибашьра аветеранцәа. Аныҳәа аҳаҭыр азы имҩаԥган аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делбеи апарламент хеилак аиҳабы Натали Смырԥҳаи. Аилатәара иалахәыз ҿымҭрала дыргәаладыршәеит ачымазара ҿкы иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра Гәдоуҭатәи аҟәша аиҳабы Даур Гыцба. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусзуҩцәа адныҳәалара рзыҟаиҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Уаҟа иазгәаҭоуп ареспубликаҿы аҭагылазаашьа шымариамызгьы, ашәахтә еизгаҩцәа ирылдыршаз шмаҷым, ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи аманшәалареи. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иқәгылараҿ иҳәеит, атәыла абиуџьет ахашәала аҭаразы ашәахтә еизгаҩцәа русура алҵшәақәа ирхьыԥшу шырацәоу, избанзар аҭыԥантәи ахала аусбарҭақәа рбиуџьет зегьы злахадырҭәаауа еизырго ашәахтәқәа рыла ауп. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳаби адепутатцәа рыхьӡала ашәахтә еизгаҩцәа дрыдныҳәалеит апарламент хеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа. 27 шықәса рыҩнуҵҟа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аминистрра анапхгара азҭоз зегьы ргәаладыршәеит аилатәараҿы. Беслан Кәыбраа, Константин Озган, Адгәыр Лышәба, Вахтанг Пипиа, Рауф Цымцба, Даур Кәырмазиа. 2002 шықәса рзын ашәахтә маҵзура ԥсахын ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ала. Аминистрра аҵаҟа иаԥҵан араионқәеи аинспекциақәа. Ари аҩыза аструктура аиҿкаашьа иалнаршеит ашәахтә аизгара аус еиҳа аиӷьтәра. Иара убас ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аппарат ахадаҟны иаԥҵан аусбарҭақәа, аиурист хаҿ зуа ршәахтә қәҵарақәа, ахаҭатә хаҿқәа ршәахҵарақәа, аоперативтә усбарҭа, убас егьырҭгьы. Иахьатәи амш азы ашәахтә маҵзура аус азыруеит аԥышәа змоу аспециалистцәеи ҳаамҭа иақәшәо ахәыцшьа змоу аҿари. Убырҭ ирыбзоураны иаԥҵоуп, қәҿиаралагьы аус ауеит аелектронтә база. Ҳазҭоу ашықәс актәи аквартал азы ашәахтә еизгаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа ицәгьамкәа инарыгӡеит уҳәар алшоит. Аԥсны абиуџьет иалагалоуп 563 миллион мааҭ ашәахтәқәа. Убри аан дҵаны иарбан 495. Адҵа иарбаз аасҭа абиуџьет иаланагалеит 68 миллион рыла еиҳаны. Ҵыԥх уажәааназгьы еиҳаны, 60 миллион рыла еиҳаны актәи аԥшьбара азыҳәан иалаҳгалеит, 113 процент рыла иуҳәозар, аплан анагӡара ҳалшеит актәи аԥшьбара азыҳәан. Мераб Лагәуа убасгьы иҳәеит, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Москва имҩаԥигаз аицәажәарақәа ирыбзоураны Аԥсни Урыстәылеи ршәахтә еизгарҭа амаҵзурақәа русеицура амҽхак шдырҭбаауа. Аилатәараҿы иҳәан Гагра араион ашәахтәқәеи аизгақәеи рҟәша аиҳабыс дшыҟаҵоу Едгар Бениа. Аныҳәа аҳаҭыр азы аусура аҟны зҽалызкааз аинспекторцәа класстә чынла ишьҭыхын. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион алхратә комиссиа ахада изланацҳауа ала, араионтә еизарахь адепутатцәас иалхуп Саҭбеи Чугәбар, Ашоҭ Ичмелиан, Ҭемыр Барцыц, Денис Ажьиба, Гиви Нанба, Захар Ҷанба, Саид Гәынба, Шәарах Барганџьиа, Баҭал Гәынба, Игор Енык, Илона Анқәаб-ԥҳа, Муса Ҭаниа, Алхас Џьынџьуа, Едгар Камлиа, Алхас Гәынба, Алхас Тарнаа, Данил Габниа, Адгәыр Аҩӡба, Ҳаџьым Агрба, Адамыр Аҟалӷьба, Алиас Кәарҷелиа, Игор Цугәба, Валери Малиа, Анзор Сақаниа, Алмасхан Агәмаа, Мирон Чалмаз, Адгәыр Џьениа, Алик Агәмаа, Павел Марганиа. Имҩаԥысит Очамчыратәи араионтә еизара абыжьбатәи ааԥхьара актәи аилатәара. Уаҟа зҵаара хадас иқәгылан араионтә еизара ахантәаҩи уи ихаҭыԥуаҩи ралхра. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Араионтә еизара аилатәара ааиртит, иагьымҩаԥигеит араион алхратә комиссиа ахантәаҩы Беслан Шьынқәба. Иара ҿыц иалырхыз адепутатцәа ироуз агәрагара рыдныҳәало, ибзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа рнапы злаку аус аҿы. Анаҩс араионтә еизара аԥҟаԥҵа инақәыршәаны ииасын ахантәаҩы иалхрахьы. Аизара ахантәаҩрахьы кандидатцәас рыхьӡ ҳәан адепутатцәа Адгәыр Кәыҵниа, Руслан Ԥлиеи. Ицәажәоз адепутатцәа иазгәарҭон, дарбанызаалак иполитикатә хырхарҭа зымҩа иааныжьны дахьалырхыз ақыҭа мамзаргьы ақалақь аҟны аҭагылазаашьа аиӷьтәра иҽазикыр шакәу. Ҳара иахьа иҟаҳамҵар уаҵәы иҟазҵо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Шәааи, убыс иҟаҳҵап. Абра уаҵәы аԥса ахьалырхуаз, аиԥылара ҳаманы сара сааин сцеит, иудыруеит, еилатәан, сара ирасҳәеит. Сара аполитика акәӡам саазгаз ҳәа шәахьсҳәеит. Сара саазгаз шәара шәоуп. Иахьа аполитика аҟаӡам. Иахьа иҟоу ақыҭеи шәыпроблемақәеи сареи. Ҳаицхыраап, ақыҭа ҳацхраап. Нас араионгьы ҳацхраап. Иҟамлааит убыс, Потап астолбақәа абри илырҩаауеит, железобетонные астолбақәа, Потап инеиаанӡа деревянный алакациа столбахоит. Убыс иҟамлароуп араион аҿы, сшәыҳәоит акеиԥшымкәа абра иалырхыз адепутатцәа, аҷкәынцәа. Ари ҳраион ауп, ара ҳара ҳахамыҵгылар аӡәгьы наҟынтәи дааӡом. Адепутатцәа ирылаҳәаз 15 минуҭтәи аԥсшьара анаҩс имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Урҭ рлыҵшәақәа рыла 22-ҩык адгылеит Адгәыр Кәыҵниа икандидатура, 10-ҩык Руслан Ԥлиа. Абас ала, Очамчыратәи араионтә еизара даҽа ԥшьышықәса ахантәаҩра аиҭалоит Адгәыр Кәыҵниа. Иара убасгьы маӡалатәи абжьыҭарала ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс далхын Омар Шаҭ-иԥа. Ҿыц иалху аизара ахантәаҩы иҭабуп ҳәа ахиҳәааит адепутатцәа рыбжьара иоуз агәрагара. Иазгәеиҭеит иацы араион ахада инапынҵақәа рынагӡара знапы ианырҵаз Беслан Бигәааи араионтә еизареи лҵшәа бзиалатәи русура дшақәгәыӷуа. Сгәаанагарала, ҳаидгыланы, иаргьы ҳидгыланы, акахьы ҳкылсып ҳәа, еиӷьу аусқәа ҳрылагап, иҳарҽеип ҳәа убыс агәаанагара ҳамоуп, ҭабуп зегьы иахаҵгылаз. Абас ала, иахьа аусура хацнаркит 32-ҩык адепутатцәа рыла ишьақәгылоу Очамчыратәи араионтә еизара абыжьбатәи ааԥхьара. Иазгәаҭатәуп 26-ҩык адепутатцәа аизарахь ҿыц ишалху, фҩык ԥасагьы депутатцәас иҟан. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 14 рзы имҩаԥысит аиҿкааратә зҵаарақәа ирызкыз аполитикатә партиа «Амцахара» аизара. Апартиа анапхгараҿы алхрақәа мҩаԥысит, апартиа ахантәаҩи уи ихаҭыԥуаҩи иҿыцны иалырхит, иара убасгьы апрезидиум алахәылацәа шьақәдырӷәӷәеит, аԥҟаԥҵа аиҭакрақәа аларгалеит. Алхрақәа инарықәыршәаны апартиа ахантәаҩыс далхуп Лиосик Цыгәба. Уи ихаҭыԥуаас Коба Гогохиеи Мизан Зыхәбеи. Аизара аҟынтәи анҵамҭа азлырхиеит Дениза Гергиаԥҳа. Апартиа «Амцахара» аизара аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, апандемиа ахҟьаны араионцыԥхьаӡа 10-ҩык аделегатцәа иреиҳаны имарц заа ирыларҳәеит, иааизакны ахыбраҿы 150-ҩык иреиҳамхарц азы. Асоциалтә дистанциа рыбжьаҵаны рҭыԥқәа ааныркылеит аизара аделегатцәа. Аизара аиҿкааратә зҵаарақәа ирызкын. «Амцахара» раԥхьаӡа уаажәларратә еиҿкаараны иаԥҵан, ашьҭахь ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа инамаданы, иполитикатә партианы ишьақәырӷәӷәан. 2015 шықәса раахыс апартиа ахантәаҩыс дыҟан Алхас Кәыҵниа, аха имаҵзура ахьиԥсахыз иахҟьаны апартиаҿы иҭыԥ аанижьит. Алхас Кәыҵниа аизараҿы иқәгылара аартуа, еизаз рҟынӡа инеигеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа апартиа алахәылацәа ирҭо ацхырааразы иҭабуп ҳәа шааицҳауа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абыс асоциалтә ԥҟарақәа шәрықәныҟәаны, абыс еиҿкааны, уаҩҵас атәара аҭыԥқәа еиҿкааны, зегьы-зегьы иахьаашәҵаз, иахьа абра Аԥсны Аҳәынҭқарра ихьӡалагьы ажәа бзиа, ажәа хаақәа абыс ишәзааиҭиуеит. Хымԥада, аамҭа аныҟало асъезд дуны еиҵыхны ианыҟаҳҵо аамҭа азыҳәаны саргьы схала сырхәуеит, 10-к сырҭозаргьы сықәгыланы аҭагылазаашьа Аԥсны иҟоу сҳәоит ҳәа, убыс ааԥхьара шәзааишьҭуеит, ишәзааицҳауеит иажәа. «Амцахара» аиҿкаара хықәкыс иаман аибашьцәа, аинвалидцәа, иҭахаз рҭаацәа рыцхраара. Иара аиҿкаара ахыҵхырҭаҿы игылаз аӡәырҩы аибашьцәа рдунеи рыԥсаххьеит. Арҭ ашықәсқәа зегьы апартиа аусура иазааԥсахьоу Алхас Кәыҵниа иҳәеит, иахьа ахантәаҩра аанижьуазаргьы, уи «Амцахара» агәҭа дшыҟазаауа. Ҳазнысыз амҩа абра исзымдыруа ҳәа уажәоуп ҳәа сара саҟаӡам. Ҳазнысыз амҩа зегьы-зегь жәдыруеит, аполитикаҿгьы ицәгьамкәа ҳхы ааҳарԥшит ҳәа сыҟоуп. Сара абри апартиаҿы политикк иаҳасаб ала сара абра «Амцахара» агәҭа сиит, агәҭагьы сыԥсуеит. Сара ҽа партиак уаҳа џьара акы салалал салҵуа ахаан иҟасҵом, избанзар абри сара сыҩнаҭа, актәи аҩнаҭа анаҩсан аҩбатәи ҩнаҭоуп ҳәа убыс сара исыԥхьаӡоит, убыс агәра ганы сыҟоуп. Сара сахьаҟазаалакгьы џьара ус зуама, исымуама, аорганизациа аԥхьа инаргыланы, шәара аԥхьа шәнаргыланы шәсырԥхашьаргьы сгәы иҭаӡам, шәахьсырԥхашьоит ҳәа саҟаӡам. Иахьатәи аҩныҵҟатәи алхрақәа инарықәыршәаны апартиа ахантәаҩыс далхуп Лиосик Цыгәба, уи ихаҭыԥуаас Коба Гогохиеи Мизан Зыхәбеи. Ахантәаҩ ҿыц Лиосик Цыгәба Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Акыр шықәсқәа аус иухьеит апартиа «Амцахара» Гәдоуҭатәи аҟәша ахантәаҩыс. Иқәгылараҿы иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз агәрагаразы. Имариам аус сыдыркылеит, сҩызцәа, иахьакәзар ҳанеибаба, ариаҟара ҳгәы ндырӷәӷәа, ариаҟара ҳандырҽхәа, ҳаргьы иҳалшо ала ҳус ҳҽазаҳкырц ус иаҳаӡбеит. Абра итәоу шәыбзоураны, нас иахьа иҳалалаз аҿар. Ҳарҭ убас аҿар бзиа ҳаланагалт, ара саԥхьа ицәажәоз ишәарҳәахьеит. Иарбан занааҭс измарам, уи зегь злоу мазлоу ҳакәӡам изыҟоу, аха аиурист бзиацәа ҳпартиа иалоуп, аекономист бзиацәа ҳпартиа иалоуп, убас ирацәаӡаны занааҭла аҷкәынцәа бзиақәа ҳзааит. Иахьышәҭаху ҳшәывагылоит, шәеиҳабцәоуп, аамҭакы ҳаԥхьа шәгыл ҳанырҳәа, мап ҳамкӡеит. Сара сзамцәар акәӡам, сара соуп, шәара шәзам, шәа шәоуп ҳарҭ ҳазқәгәыӷуа, шәхаан абри апартиа имыӡкәа, абриаҟара аџьабаа адызбалахьоу раҳаҭыр азы, иахьа иҳацым раҳаҭыр азы, хьымӡӷ мгакәа, ҳажәлар рымаҵ аура ҳақәшәо Анцәа иҟаиҵааит, иҭабуп даара иҳаӡбуп. Апартиа апрезидиум маӡаныҟәгаҩыси уи лахәыласи далхуп Заур Адлеиба. Иара убас апрезидиум алахәылаҩыс Ростислав Кетиеи, Геннади Ахьибеи, Руслан Џьуӷьелии аполитикатә хеилак алахәылаҩцәас. Апартиа апрезидиум маӡаныҟәгаҩыс иалху Заур Адлеиба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит апартиа иалало рхыԥхьаӡара аизҳара ишаҿу, уи уаргәырӷьартә ишыҟоу. Аибашьра аветеранцәа рацәаҩны иалоуп ҳпартиа, аха аҵыхәтәантәи аамҭа даара узеигәырӷьаша ахҭысқәа ҟаланы иҟоуп. Ирацәаҩны аҿар, иара ҳара ҳҩызцәа, иахьа зыԥсы ҭақәоу рыҷкәынцәа аҿар рацәаҩны ҳпартиа рҽаладырхәит. Иҟало апартиа анапхгара убырҭ, нас азҵаарақәа ҳаԥхьа ҳҳәынҭқарраҿы, ҳажәларраҿы игылоу убырҭ ауаҩҵас ахаҵгылара иоуны, уаанӡа ишыҟаз еиԥш еиҭа, значит, инарыгӡоит ибзианы, иҵегь еиӷьынгьы инарыгӡоит ҳәа убыс еиԥш агәыӷра сымоуп. Апартиа аԥсы ҭоуп, апартиа азҳара иаҿуп. Сара сгәаанагарала, ицәгьоу, ибааԥсу ахҭысқәа ҟамлааит, акы ахҭысқәа бзиақәа рыла ҳаԥхьаҟа ҳаизо убри аҩыза аамҭа Анцәа иҟаиҵааит, зегьы ақәҿиара бзиақәа шәыдыскылоит, абзиара шәзаауан. Апартиа аполитикатә хеилак алахәыла Ахра Кәакәасқьыр иажәақәа рыла, апартиа Галтәи аҟәша 100-ҩык инареиҳаны иалалахьеит. Араионтә еизарахь уажәааигәа имҩаԥгаз алхрақәа раан ааҩык апартиа аҟынтә ицеит. Араион аҟны атәылауаҩра змоу 1000-ҩык рҟынтәи азакәан инақәыршәаны амцахара иалахәылацәоуп 100-ҩык инареиҳаны. Араионтә ҟәша активла ирылахәын араион аҩныҵҟеи ареспублика аҩныҵҟеи имҩаԥысуаз ихадоу аполитикатә хҭысқәа зегьы. Имҩаԥыргеит ԥшьраионтә конференциа еиуеиԥшым ганрацәалатәи азҵаарақәа ирызкны. Аҵыхәтәантәи аконференциа аҟны аҭыԥантәи ахаланапхгара алхрақәа рахь Гал араион аҟны иазыԥхьагаҭоу 11 алхра ҭыԥ хадақәа рҟны иқәнаргылеит 11-ҩык акандидатцәа. Имҩаԥысыз алхрақәа ирылҵшәаны ааҩык амцахара ахаҭарнакцәа иџьбараз аиндаҭлараҟны аԥыжәара ргеит араионтә еизара адепутатцәас иалхын. Акоронавирус ҿкы иахҟьаны аԥкрақәа аналагалаз, арҭ аԥкрақәа зегь раҳа изнырыз ауааԥсыра рзы амцахара Галтәи аҟәша имҩаԥнагеит агәыҳалалратә акциа. Уи иабзоураны ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәеи зхала иҟоу абыргцәеи ахымқәацәеи 200 ҭаацәа рҟынӡа ацхыраара рнаҭеит. Анаҩстәи ҳусураҟны иҳалшаз амаҷ аҟны ҳаанымкылакәа, аизырҳареи аихаҳареи ҳгәы иҭоуп. Уи аҟны иахьа уажәраанӡа ишыҟаз еиԥш, анаҩсгьы ҳпартиа ареспубликатә напхгара адгылареи ацхыраареи ҳаргәыӷуеит. Оҭар Ламиа иҳәеит апартиахь агәрагара азырԥшуа шмаҷым. Апартиа амцахара иалаҟазгьы агәра ргоит, џьара хынҭаҩынҭарак Аԥсны ианаҟалалак, апартиа амцахара изақәсырымҭуеи, иҟалеи ҳәа ацәажәарақәа адәахьы иуаҳауеит, избанзар, ажәлар еилымхӡакәа ииашоу амҩа уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш аиӷьтәраз аҳәынҭқарра агаразы убриоуп апартиа хықәкыс иамаз, иамоугьы ани нахысгьы убыс иҟоуп. Уи ҳнарбеит иацы имҩаԥысыз алхрақәа рҿы. 95% амцахара аҭыԥқәа ааныркылеит. Иара убас Аԥсны ахы-аҵыхәа зехьынџьара ари иахьа аҽазыҟаҵароуп, уаҵәтәи апарламент ахь алхрақәа иахьагьы уаҵәгьы аусура иалагатәуп, акурс иадгыланы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, анаџьалбеит, аиҿкаара шмоу Аԥсынтәыла рҳәатә еиԥш ииашоу аус амҩаԥгара. Уи иаанагаӡом, ацәажәара шцо еиԥш, апартиа амцахара апрезидент ииҳәо мацара иқәныҟәоит ҳәа. Апартиа амцахара зықәныҟәо ажәлар ринтересқәа, аиаша аус, ииашоу аус ауп еиҳарак имҩаԥгатәу. Иахьа иполитикатә партиоу, аха раԥхьаӡа иуаажәларратә еиҿкааразы амцахара аԥҵан 1999 шықәсазы. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 2020 шықәсазтәи аҭҵаарадырратәи аиҿкааратәи русурақәа реихшьаала ҟанаҵеит. Академиа азеиԥш еизара иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаа Беслан Џьапуа, Сергеи Пустовалов, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аҵарауаа, академикцәа. Аизара хацыркын академиа азеиԥш еизара алахәылацәа рсиа ҿыц ашьақәырӷәӷәарала. Анаҩс Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа иҳаҩсыз ашықәсазтәи аихшьаалақәа рзы ажәахәқәа ҟарҵеит. Академиа алахәылаҩцәа иаҳхысыз ашықәсаз иахьынӡауаз ала, рҽагәылахалан иаҿын аҭҵаарадырреи, арккареи, аҿар реиҵааӡареи, ауаажәларратә усуреи ирымадоу азҵаатәқәа рымҩаԥгара. Иалкаан иаҳҳәозар, академикцәа аӡәырҩы рхы рыладырхәит еиуеиԥшым аҩаӡарақәа змоу жәларбжьаратәи аконференциақәа, асеминарқәа, аҭҵаарадырратә сессиақәа 30 инарзынаԥшуа. Урҭ афорумқәа реиҳарак рылахәхара алыршан латәарада, онлайн ҳасабла. Иҳәатәуп, имҩаԥгоу аҭҵаарадырратә форумқәа рыхәҭак еиҿкааҩцәас ишыҟаз, мамзаргьы аиҿкааратә хылак ишалаз ҳакадемиа алахәылацәагьы. Убас, академик Алеко Гәарамиа иаԥшьгарала, жәабран 7 рзы дызхагылоу Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны еиҿкаан Аԥсны Ареспублика аҿиара аҭагылазаашьеи аԥеиԥши ҳәа хыс измаз азеиԥш милаҭтә ҭҵаарадырра практикатә конференциа. Иара убри аҵараиурҭа ахыбраҿы жьҭаарамза 15 рзы иалыршан агәыргьын чмазара ҿкы бааԥс иамадоу еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә аспектқәа ранализ ҟаҵара иазкыз аишәагьежь амҩаԥгара. 2020-тәи ашықәс иалагӡаны академиа алахәылаҩцәа иаԥырҵеит акьыԥхь збаз, мамзаргьы иаарласны иҭыҵран иҟоу аусумҭақәа 70 рҟынӡа. Акьыԥхьымҭақәа рыхыԥхьаӡараҿы иҟоуп амонографиақәеи астатиақәеи нарҷыданы, жанрла атезисқәеи арецензиақәеи, авторефератқәа рықәҿрақәеи ирыҵаркуагьы. Иалкааны рыӡбахә ҳәатәуп адунеи збаз анаҩстәи аусумҭақәа: Шоҭа Арсҭаа имонографиа «Аԥсуа синтаксис», Валери Кәарҷиа иусумҭақәа реизгақәа ахәбатәи, афбатәи, абжьбатәи атомқәа, Виачеслав Бигәаа ишәҟәы «Ажурнал Алашара: аҭоурых, абиблиографиа», Виачеслав Чрыгба иҭҵаамҭа «Аԥсни Италиатәи ақалақь ҳәынҭқаррақәеи 13-тәи, 15-тәи ашәышықәсқәа раан реизыҟазаашьа» аочеркқәа уҳәа убас егьырҭ ашәҟәқәагьы. Саиански марш захьӡу аицлабра ахацыркхеит Красноиарск. Уи иалахәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа. Абри атәы анацҳауеит атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Ҳаруаа раԥхьаӡа акәны ари аицлабра рхы аладырхәуеит. Дара абҩарҵәыратә зыҟаҵара бзиа аадырԥшыроуп, бџьарла ахысра, иара убас ашьхараҿы имҩаԥырго аицлабрақәа рҿгьы рхы ԥыршәароуп. Аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны 34 конкурс мҩаԥгахоит. Иара иалахәуп 15 тәыла. Абхазии прямо, остальные направо. Оп! Дистанция 20 шагов, равнение направо. Шагом! Марш! Абхазия предоставляется младшему сержанту Гуния Шабату Альбертовичу. Амшаԥымза 14 рзы Аԥсны аҳәынҭқарра амилаҭтә олимпиатә хеилаки амаланыҟәа афедерациеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Амаланыҟәа афедерациа ҳтәылаҿы иҟоуижьҭеи акрааҵуеит. Есышықәса дара еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Ԥхьаҟа гәҭакыс ирымоуп аҿар ари аспорт хкы агәыбылра дыркра. Аҟәа ақалақь аҿы иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы аусмҩаԥгатә еиҿыркаараны иҟоуп. Иреиҳаӡоу аспорт афедерациақәа 13 ауп. 13 абри, значит, абри иахьатәи афедерациа ҳазлацәажәо еиҭа 13 ауп. 13 рҟынтәи аиқәшаҳаҭра Олимпиатә комитети ауаажәларратә Олимпиатә комитети Аԥсны, абарҭ аилахәыларақәеи аиқәшаҳаҭра ҳадаҳкылахьеит. Иахьагьы сгәы иаанагоит, ара ибзиоу аус ҳамоуп, аиқәшаҳаҭра ҟаҳҵеит Олимпиатә комитетти абри амаланыҟәа афедерациеи аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҩуеит. Ҳаиҿкаара, ҳфедерациа, аиԥыларақәа мҩаԥаҳгоит Урыстәылатәи афедерациа амаланыҟәа, нас арегионқәа зегьы рҿы ҳаибадыруеит, арахь иааҳаԥхьоит, ҳара абыржә аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгоит, Урыстәылатәи аиԥылара ачемпионат Аԥсны амҩаԥгара, избанда асоиуз ду аныҟаз, абра са исгәалашәоит, ачемпионат Аԥсны, Қырҭтәыла мацара акәӡамызт имҩаԥыргоз, ара Советский Союз ачемпионат, Союза ҳәа абра имҩаԥыргон. Ара избан, избзиаз аҳауа, нас зегь рыла амш, амҩақәа бзиан, ибзиоуп иахьагьы, зегь рыла иманшәалоуп иара амаланыҟәа аиҿкаара азыҳәан. Асабша ҳа ҳгәы иҭоуп, Аҟәа фуникулиор ҳәа захьӡу аҭыԥ аҟны имҩаԥысуеит амаланыҟәала. Уи аицлабра ҳәа узыҳәаӡом, уи аӡәы ихала ирхәуеит, иҟоуп уи аҩаӡара, иахьӡуп эверестинг ҳәа, убри уа сара схала сырхәар сҭахуп, уи зхәыцыз клуб ыҟоуп Австралиа, Убра дара рхатә саит рымоуп, дареи сареи ҳаицәажәан ҳауп. Абри исзыҟаҵар, Австралиа дара ртәы асаит аан ҳҭаргалоит Аԥсны ақалақь Аҟәа ишымҩаԥысыз, изыхьӡу Эверестинг ҳәа. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, мшаԥымза 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ҽынла ақәа леиӡом, уахынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Уахынла 6-11, ҽынла 14-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 11 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.